sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para imam, dan seluruh tokoh agama yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Kepala Desa beserta seluruh kepala desa yang sempat hadir, para pejabat desa dan pejabat pemerintah yang mewakili Bapak Camat, terkhusus kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak dari TNI dan juga Bapak dari Babinsa, seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan halal bihalal, juga terkhusus kepada tim hadrah dan juga ibu-ibu majelis taklim yang mohon maaf, Bu, saya tidak bisa sebutkan satu persatu karena pasti seragam yang berbeda juga dari majelis taklim yang berbeda. Seluruh masyarakat, tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus pelaksana kegiatan keluarga besar jamaah Masjid Hidayatul Maula bersama dengan masyarakat Dusun Lero, BD Sawiring Tasik. Dan ini sangat luar biasa. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Nggak bisa dua-duanya itu. Ada yang tidak mengerti bahasa Bugis? Oh, degaga? Oh, ada. Oh, Masya Allah. Kalau satu saja tidak mengerti, yang di sampingnya menjadi penterjemah. Bapak Ibu sekalian, istilah halal bihalal itu tidak ada di dalam kamus bahasa Arab. Karena ini bukan istilah dari Arab. Tapi halal bihalal itu murni buatan Indonesia. Yang menyebut kalimat pertama ini adalah Kiai Wahab Hasballah, salah satu muassis pendiri Nahdlatul Ulama, nasaba Presiden Soekarno meminta supaya semua pejabat dan tokoh agama dikumpulkan sesudah Lebaran. Tapi dia tidak ingin memberi nama silaturahmi. Tapi dia ingin punya istilah lain. Sehingga Kiai Wahab Hasballah menyebutnya halal bihalal. Iya ko meloki pabbicara Ogi, hallala, ipasihallala. Aga na maknana iyaro? Magai, ini maknanya dalam. Nasaba kadangkala kita memaafkan orang secara lahiriah, tapi tidak bisa memaafkan secara kalbu. Maka halal secara syariat, halal secara kelihatan kasat mata, dan juga dari kalbu. Jadi aja najama micawa, tapi sigarigi isinna. Ini yang banyak. Open house, tapi tidak open heart. Nggih. Tabbuka pintunna bolana, tapi hatinya terkunci. Apalagi biasa ko purai pemilihan tauwe. Nah, tapi de to nako aku di. Hah? Iya. Banyak. Memilih pemimpin, silahkan pilih. Narekko de nenre tapi tee, berarti Allah menggariskan sesuatu yang lain. Nasaba kepemimpinan itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Kita hanya melalui prosesnya. Narekko de tatarimai, engka pasenna Puang Allah Ta'ala. "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalleku, de nasabbara moloiwi abalae, dan tidak ridho terhadap takdirku, de natarimai anu pura upattentu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okko saliwenna linoku. Aja nokko linoku monro. "Falyatlub rabban siwai." Suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Aja kamma gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan anggota dewan, na dena to sewa ada, mattarima gaji tauwe, idi mapeddi isi. Iya. Tapi de to gaga koe. Yang terpilih kita dukung sama-sama. Iya. Pak mega apa tu tau tuli mapeddi isi. Halal bihalal inilah sitongenna hakikatnya ingin menyatukan kita supaya narekko engka masalah itu dihilangkan, supaya magai silaturahmi tetap utuh. Nasaba iya ko sisala-salaki, maroa kampongnge, tapi jauh dari berkah. Mabela pole ko barakka e. De to gaga tau sisala-sala koe. Engka toje tu macca. Nasa de toje tu sisala, Ustaz. De mi tu siattekang. Aga maderri pasisalai tauwe. Kenapa orang biasa berselisih? Kenapa orang biasa baku bombe? Aga, yang pertama karena mungkin ada kesombongan. Iya. Rata-rata kesombongan. Tania bangsanaku napakkoro. Wah, itu bahasane bellisi itu. Ketika dia disuruh sujud kepada Nabi Adam, aga naseng, yase ka naiya. Nah, makanya ko engka tau makkeda, lo mi lo dampa makkeda, tania bangsanaku. Wah, itu bahaya. Berarti ibellisi loppo naiya tu. Nah. Itu gaga koe. Makanya ko ciaki sisala magampang. Iya ko idi sala, ilo addampengi. Iya ko tauwe sala, taddampengi. Sisala kata ko makkiro. Perintah agama, wal afina anin nas, addampengengi tau salae. Iya ko idi sala, ilo addampengi, selesai. Makkeda alena je sala, Ustaz, ya addampengi. Iya sala, loki melo addampeng. Selesai. Makkeda de, iyaro ko to mabbali bola make gawa je, nasaba nasisalaki. Manu'na menre bolae, maccarepa-repa. Jambang nappa madde. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko menre i manu'na bali bolamu ko bolamu, de meto tu nabbissa kaje. Pak de nissengi. Iya ko jambang nyokko addetta nappa no, aja tabissai tai manu'e, apa macaiki tu addetta bawang na tabissai. Gurutta Kali Sidenreng. Iya. Apa iya ko tai manu'e tabissai, mannoko ki kada manu'na bali bola jambang. Iya poko addetta tabissai, de tamacai apa idi punna. Itu gurutta Ki Abdul Muin Yusuf. Makkomoro. Ide. Yang kedua, karena terputusnya silaturahmi. Tidak saling memberi. Makanya Nabitta, tetangga itu 40 rumah kiri kanan, depan belakang. Iya ko engka agaga inasu, nassu baunna, nimmaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangi, madosaki. Oke? Mega ni masalah ko. Makkeda alena sala, Ustaz. Maneng kainga'na lao mimmau maneng ya gaga inasue. Artinya apa? Ketika ada sesuatu yang kita bikin, usahakan kita sedekahkan. Magai? Nasaba mabela pole lasae, pattola abala, sekaligus dia bisa menyembuhkan penyakit ketika kita punya penyakit. Iyanatu ampai iya ko engka aga-aga nanasu tauwe nabawangi, pasti liwe kanja'na yanre. Iya. Nabawangi sanggara loka, pocci loka. Iya tona mabolong. Boka pura napake mabbette bale, napake massanggara. Makkeda aga aje sanggara'na kaleleanna, tapi ketika kita makan itu sungguh nikmat. Kenapa? Karena malaikat sejak dia mengangkat barang itu untuk sedekahkan, itu tidak pernah berhenti didoakan oleh para malaikat. Iyanaro yaseng barakka. Iya ko idi massanggara, maka kanja bate massanggara, tapi biasa-biasa mi anre. Magai? Karena tidak didoakan oleh malaikat. Maka orang yang sering berbagi dijauhkan dari penyakit. Makkeda Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Makana ko engka tau okko pallasangnge tau sekke itu. Aja mo tersinggung dulu. Nappai ko matanya apa titi. Iya. Kenapa sedekah itu penting? Magi ko to mabbali bola na penting engka gaga ibawa. Itu orang falsafah Bugis itu kuat. Itu falsafahna Ogi itu luar biasa. Bahkan ada istilah itu, mali siparappe, rebba sipatokkong, malilu sipakainga. Kan itu. Iya, tapi ini yang hilang. Iya, makkokkoe mali sipacuru. Garebba silemma. Iya. Karena hilang. Tapi narekko engka tau sering bersedekah dengan tetangganya, masalah sebesar apapun itu dianggap biasa. Tapi narekko engka tau de nasilele bali bolana, maka titai masalah kecil itu bisa menjadi besar. Iyanaro ampai passidakkai natola abalae. Iya. Mappangewangi bali bolata gara-gara caleg, gara-gara kepala desa, pappadaliangi todo. Menre gambara akko lo bolata, sisanna makkanre pi deki gaga, makkeda bali bola pesan. Coba. Orang tua dulu tidak seperti itu. Makanya melo iparewa sumange'na kampongnge, barakka'na agamata. Sarekkuammengngi tapakanjaki assiama ama'ta, tannia massilessureng bawang, tapi bertetangga. Makanya saling berbagi. Aja tamangingi bawangnge gaga bali bolata. Makkeda makapo aja sekke, Ustaz. Idi mito limbalengi. Ah, engka memang totu yaseng mappedeceng, mappasiwala deceng, engka totu yaseng makkibua deceng. Iya ko mappasiwala deceng, makkeda al khair. Tapi iya ko makkibua deceng, makkeda ihsan. Sisala. Kega sa makkibua deceng, masekke i tauwe, mabessaki idi, iyana riaseng makkibua deceng. Iya ko mabessa i tauwe, na to mabessa to, mappasiwala deceng mi asenna. Nah, iyampai isorongang otona, Pak, melo ke nalurekki. Iya. Jadi iya ko yasengnge mappedeceng, itulah ihsan dan itulah sifat yang paling dirindukan. Inti dari semua hakikat ibadah adalah ihsan, mappedeceng. Tania mappasiwala deceng. Iyanatu ampai meloki ga tama suruga, masagena lalengnge tola tama. Iki tama suruga. De ta antri. Pada ko loki mappasa de naso pasa. Tellu mo tajama naseng Nabitta. Nomoro siddi, otoki makkasiwiang ri wettu memmakna maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Nillau dongengngi te maja, tillau dongengngi salama. Napaujaki, tillau dongengngi salama. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengngi aja napodangi. Bali bolata macicil motoro, idi paleppai. Magai? De tullei. Oh, terlambat memang tama. Makkeda Nabitta, "Maukah engkau masuk surga?" Yadkhulunal jannata salam. Magampang mo lalengnge tama suruga. De muantri. Masuk surga dengan tersenyum. Seperti orang yang pergi pasar bukan hari pasar. Kegi-kegi memo tama. Semua pintu surga bisa terbuka. Iya moro tellu tajama. Wala i deceng tau mappeja lokko ridi. Bangun ibadah di saat semua orang tertidur. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja ne tapodang. Bali bolata macicil oto idi paleppai. Marajing. Oh. Maka moi kalala, Bu. Iya ko de tulle iyaro, engka mopa. Engka tau melo mewaki mappangewang, tisseng makkeda cocok ka. Manessai di cocok, tapi aja tappangewa, makkeda aja napakko waniro. Tisseng kada saya yang benar, tapi untuk supaya de to sisala, to mammekko, maka orang itu akan dibangunkan istana di dalam surga. Makkeda wae marejjing itu, Ustaz. Iya, puji iya nasa tuli mewa ka, namo salah ka ko mewa mua. Kata tau makkuatu. Ah, kalau mau pakai, ini masjid. Bersedekahlah di masjid. Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino dengan karena Allah, maka ibangungengi istana ki lalenna suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de tassempajang ko massumbang muki okko masigi e, pasti engka istanata ko suruga. Pasti. Engka bolata, de mi tatama. Iya. Kan makkedami Nabitta ibangungang istana ki lalenna suruga. De nakkeda patami suruga. Makanya bangungi masigi supaya engka bolata. Assempajangi supaya engka goncinna tappunna. Tapi iya ko rajin massempajang de nengka nassumbang, engka goncinna de konronna. Ustaz e biasa makkoro. De napaja maccarama, sumbang ko, sumbang ko, nappa ustaz e maka sekke. Bede to nakko maneng. Iya. Sedekah, magai, iyaro passidekkae napancing dalle. Tidak ada orang fakir karena sedekah. Makanya di bulan ini, ini sudah masuk Zulqa'dah. Zulqa'dah kan wisuda 9 Zulqa'dah. Jadi taniana bulan Syawal, tapi tetap halal bihalal. Saya ada acara halal bihalal bulan depan itu tanggal 9 di Jakarta, di Taman Mini. Jadi itu juga keluarga, kerukunan keluarga Pinrang se-Indonesia. Jadi, de'pa baja selesai halal bihalal, mesa nadapi Idul Adha. Jadi, makanya upasengi bersedekahlah supaya magai barakka'na passidekkae, degaga tau masessa atuo-tuongeng linona. Dijauhkan dari masalah. Iye, kega sepassidekka, Ustaz? Na de' apa gaga dui? Weh, tidak. Yasengnge passidekka, namo mallala lao masigi itu passidekka to. Namo micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka to. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Makanya sininna gambara cale itu micawa maneng. Aga taruntu gambara cale mattamussu. Kenapa tersenyum? Karena sebenarnya senyuman adalah kesan pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Saya baru 3 hari yang lalu pulang dari Jepang. Iya ko to siruntu to Jepang de' ga micawa. Karena orang semua sibuk. Pada tau lari jokka. Ko to mi tu kampung ta ko to jokka to dikajili-jili ki. Jadi ko to jokka kana to yewo cawa ki kata iko ku japa de' gaga. To melo micawa ni gaje to memitaki. De' gaga. Makanya kita betul-betul umat Islam itu luar biasa. Kenapa Nabi mengatakan tersenyum itu? Karena itu bisa menenangkan hatinya orang. Iya. Ya micawa-cawa cabberu tapi aja betul micawa lagi. Iya. Senyum utamanya kepada keluarga, kepada anak itu penting. Pejabat ketika datang ke kantor senyum. Karena senyum adalah hal yang pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Iya. Itu barakka. Nama dari itu makkeda te bessa payanu, makkeda aga nalekko nasade micawa-cawa ko to siruntu. Coba. Ini penting. Padahal hal sederhana. Kemudian, upasangi sedekah yang paling bagus yang istiqomah. Kega? Setiap subuh. Assidekka subuh ki. Iyana subuh assidekka ki. Aja mona mega, namo ta 2000 mi yang penting rutin. Daripada 100.000 satu kali, oh, rugi ki. Maka daripada manrasa-rasa ki Pak Ustaz setiap hari, lebih baik satu kali saja. 50.000 langsung. Makanja sa, tapi rugi ki. Karena malaikat itu seperti komputer. Iya ko massidekka ki, nillau dong. Iya ko de' tassidekka, de' to nillau dong. Makanya ko tanggal 1 ki massumbang, tanggal 1 mi millau dong. Pura iyaro makkeda malaikat istirahat dulu, nanti tanggal 1 lagi baru berdoa. Makanya makkeda Nabitta amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah, wa in qalla, walaupun sedikit. Magi passidekka subuh na makanja ladde, Bu? Karena itu disaksikan dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu di subuh hari. Nah, iyanatu ampai dua kelompok malaikat millau dongeng. Makanya usahakan sebelum matahari terbit, assidekkaki. Orang tua kita dulu itu sudah mengajarkan. Mega tuh, termasuk memberi minum kepada binatang. Iya tomatoatta riolo ko elei mappasolo wae supaya ayamnya bisa minum, anjingnya bisa minum. Itu sedekah. Makanya de' nengka namarejji pakkalinonna. Iyopo makkokkoe, Pak, sangat susah kita dapatkan orang yang gemar bersedekah. Tapi okkoe ujellero, insya Allah mabessa maneng tauwe. Karena saya lihat masjidnya luar biasa. Siaga taunni masigitta? Baru? Oh ya, alhamdulillah. Oh, renovasi. Alhamdulillah. Luar biasa. Tarori masigitta, datang berjamaah ke masjid. Magai? Jalan kaki dari rumah dalam keadaan ada wudu, tidak batal wudu, kemudian masuk ke dalam masjid, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Jaji, iya ko meki majjenne, aja nako masigi e, okko ki bolata. Rugi ladde ki itu. Makanya Imam Malik, narekko rusak i jenne nako lalengnge, rewe pemeng lao bolana, nappa rewe lao masigi pemeng. Rewe bolana majjenne. Usahakan tempat wudu masjid itu hanya ketika sudah sholat maghrib, kemudian kita tidak tinggalkan, kemudian batal wudu atau memperbarui wudu, nappa ipake ajjennekenna masigi. Usahakan ni ajjenne memang iya ko bolata. Kemudian kalau kita dalam keadaan ada wudu, kemudian berangkat, insya Allah didoakan oleh para malaikat. Aja na iyaro lalengnge tola lao tola rewe. Makkeda waci dia pun milaleng ya lao bolaku. De na marigaga, lewat sebelah kiri, baru lewat sebelah kanan. Makko matitu ko to mangantara to mate. Iyanatu namega tau salah paham. Nasa de nawedding palao lisu tau matewe. Itu keliru memahami. Dianjurkan jangan jalanan yang kau lewati pergi, kau, Pak, lewati pulang supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Apa semua tanah yang pernah kita injak itu akan menangis ketika kita wafat kelak. Iya, itu barakahna. Dan tempat ini akan menjadi saksi, Pak. Itu luar biasa. Itu ampai ko to pura massempajang parellu na to melo massempajang sunna to lette cedde. Itu karena kelak menjadi saksi. Iya. Pede megai onroi-onroi makkasiwiang, maka itu akan mendoakan kita. Itu luar biasa. Nah, kemudian barakkana tu passidakkae napatennang atinna tauwe. Ipabelai pole masalah. Nah, magi nakennai musibah karena makkura passidakkang, tabbali otona. Mana sileppo toe, dalena bengkele e melo nala. Iya. Dalena bengkele, malo lisu lo dottoro mapparessa, mapparessa de je gaga lasana tuli pitu lima empat dia lelena. Lasa tau sekke ya tu. Dalena dottoro e. Apa de tassidakkangi, engka memang to tu hakna tauwe. Tabberengi iya ko lebbi naparewakangi Puang Allah Ta'ala. Tidak pernah orang fakir karena sedekah. Makanya sedekah itu pancingan. Macawe tasi di? Biasa ki mameng? Biasa ki mameng, Bu? Ah, iya ko mamengi, tatari alati mengi, iyaro alati untuk balewe atau untuk pamengi? Oh, untuk balewe. Iya ko untuk balewe aja tatari meng, alati na bawang. Nama-nama igare. Naseng untuk balewe, mape tatari meng. Iya ko untuk balewe mi mappanre bale. Iya ko tatarime berarti untuk pammengnge. Cuma ipancingi nappa wedding yala. Jadi iya tu sininna passidakkata tidak pernah untuk masjid, itu untuk kita. Tidak pernah untuk fakir miskin, itu untuk kita. Cuma okko miro ibawa nappa naparewakengngi Puang Allah Ta'ala. Pak makkeda alengnga ciddi nappa walekko 10. Nah, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapahanni? Iya, aja tamakalli. Iya. Tapi itu passidakka matingka-tingka, engka passidakka wedding burai lasa. Kega? Passidakka tau melo e butuhkan, itu yang mengambil. Pekiasang. Engka pangelo sumbangan. Iya lengi goncing onro dita. Magai. Makkeda iye tabe, engka goncing onro diku idi nalo mala. Iyo pui di tappa makkedaki, iya mana kona cappuri, Ustaz. Panrasaki. Itu yang paling berat. Tapi ketika orang mampu lakukan itu, pasti engka dalle yalengnge ko Puang Allah Ta'ala dan itu tidak pernah dia sangka-sangka. Iya ko de kada de ulle, Ustaz, maka rajin itu. Maka ka tau de namainga ko runtu idui. Kalau tidak bisa, pakai yang kedua, ke hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Ah, iya ko massumbangi tapamessengi dita ko kantotta. Di 100, di 50, di 10, di 20. Iya ko lalu celengangngi, akkapejjangi, tale silampa. Aja titai. Kemudian masukkan ke dalam celengan. Iyana riaseng, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Topi di biasa maloli su lima. Ketta di 100 surung ke matal. Nah, salah getteng. De to nakoro. Makanya iya tu di 100 e siba di 1000 e pura mappangewang. Makkedai di 100 e kenro pole di 1000. Na pada-pada mukki yakkibua ko pabarre la naburu-buru manje to lelemu e. Ita mani anasa idi kanja na leta makanja leppi-leppi te berarti ko nasang Allah maridi maneng ni je to lelemu. Na taniana je tu warnamu e. Na pada-pada mukki yakkibua makanja biasa makkeda di 1000 e makko memang je tu kasi iya apa to liya je kemma. Gaga. Kada isi di 100 e kenro memang ko pole. Usappa ko, ko kantonna Pak Desa de uruntu ko. Iya. Sappa ko, ko kantonna Pak Camat. Kega ko je pole, makkeda di 1000 e de metto ka gaga ko tu. Nasa sappa ko, ko kantonna Pak Bupati tadde tokko. Kantonna anggota dewan de tokko gaga, makkeda di 1000 e de metto ka je gaga ko tu. Nasa kenro je pale, nasa ko metto maje tu kasi pabelonye atau limonro. Ko ma pabelu pajje. Ko mati atau limonro tu liya jajaka topa tu. Kede di 100 Allah manenna ladda kami tako tu bela. Makkeda di 100 tapi engka to onro di 100. De nengka uruntu ko. Makkeda di 100 kenro. Naseng ko celenganna masigi. Akkeda di siratu, oh, iya engka mokka, tapi iya ku iya igatta ki soroga pe mattama. Iya. Kadangkala kalau kita ingin sedekah, kita mengambil yang paling sedikit. Padahal rezeki Allah itu pasti dia menjamin kita. Itu kuncinya. Agalaki mabbere lako padatta rupa tau. Insya Allah, malomo dan itulah yang tidak pernah dilupakan. De nengka nalupa. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga, Pak. Bukan rezeki. Iya ko mega dalle'ta 10 miliar dita, makkedami te tau mango. Tapi siddi mi juta tassidekkang itu luar biasa. Dan bersedekahlah di saat miskin. Aja tatajeng aleta sogi nappa massidekka. De nulle kalai passidekkana tau kasiasie ko tau sogi. Tidak mampu. Majami ko to mello dos kasiasi matteru. Magi, Pak? Karena saba ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu, nassumbangangi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi na siddi miliar dina nappa isuro massidekkangi 50%, 500 pa juta nassumbangan apa pada. Iya ko isuro massumbang 500 juta mapeddi isi. Tapi iya ko 10 mi sebbu dita, tassumbangangi 5 sebbu berarti 50%. Tapi iya ko siddi miliar na 50% siaga? 500 pa juta. Maka sedekahnya orang miskin, orang kaya tidak bisa mengalahkan. Iya, makanya illau dongi to kasiasi matteru. Apa dena tulle massidakkai makkoro ko sogiki. 50%, makanya agama melihat persen. Zakat itu tidak pernah berubah. 2,5%. Siddi miliar dita, sakkana 2,5. 10 miliar dita, sakkana 2,5. Siddi triliun dita, sakkana 2,5. Tidak pernah berubah di hadapan Allah 2,5. Iya ko 10% tabbereng, itu luar biasa. Narekko, apalagi ko 50, kalalo tau 5 sebbu medina, alamana bawang. Iya, tapi di saat itu Allah akan memberikan balasan yang luar biasa. Jaji aja tatajengi aleta sogi. Apalagi ko engka tau makkeda, "Iya to, ko iya sogi." Iya aja tamadappa. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukuru cedde maladde pa ko megai. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Dalle doccili. Aja na tamatappa. Iya, aja tamatappa. Nangka tau makkeda, "Iya to aku iya," aja bawang. Curita mi itu. De to gaga koe. Ha? Terutama ro magala e majjanci nappa de napapole. Iya. Caleg. Iya. De to gaga caleg janciki. Ha? Alhamdulillah. Enaka caleg massogo. De to gaga? Kepala desa massogo de to gaga? Alhamdulillah. Ya piye ko ka massogo, de to tu namadosa. Ya, talai, talai. Engka nalengi, talai, de to madosa. Makkeda madosa, de na madosa. De gaga haddesa'na makkeda madosa tau massogo sibawa tau sogo, de gaga. Makkedami haddesa'na, "Rasi wal murtasi finnar." Tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Iya, makkedami, "Arrasi wal murtasi finnar," tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Apa iya ko makkeda madosa wedding toba, makanya jaminannya itu langsung neraka. De to gaga koe? De ga mengaku. Kemudian saya wasiatkan, kalau ingin hidupnya tenang, meloki manyameng pakkalinotta, engka lima amalan jangan tinggalkan. Lima amalan. Jangan tinggalkan. Kalau untuk kekayaan dunia, itu dijamin oleh Allah dan Rasulnya. Pertama, ko kekayaan dunia, jangan tinggalkan sholat sunnah duha. Tapi minimal empat rakaat. Minimal. Biasa duha ta sianrakang? Dua. Pabbura uttu. Oh. Makkedai Nabitta, 160 potonganna leto'na watakkalewe, dari tangan itu ada potong-potongan. Itu pergelangan, pergelangan siku itu 160 potongan. Passidekkana dua rakaat sempajang sunna duha. Ka hak pakai mi to, tania hak milik. Aja takkeda, doccilie engka mui, maderri tadde parengkalingai. Makanya hak pakai, napinrangemmi Puang Allah Ta'ala dega yappunnai. Aja tamaboro, makanya itu tidak bisa dirubah. Alis hak pakai, aja ni paleko menre. De' to gaga koe. De' gaga de' nakko. Aja, ndak boleh. Makanya kenapa orang yang merubah alis, yang mencukur dan yang dicukur dan suami yang mencukur alis istrinya itu dapat semua bagian. Bahaya itu, Pak. Iya. Nasa makaretta to jiri itu, Pak Ustaz. Pada ini kan jodoh akbar. Kalau ani napa napaleko menre. Oh, iya, India, keturunan Mongol, keturunan Arab. Makanya hidungnya tinggi, malebba linrona, lonjong mukanya, bulat matanya, alisnya tebal. Dan itu lari naik. Nasaba memang keturunan Arab setengah. Iyo po idi. Linro cedde, inga penya, pili mallibu, mata macika, bulu mata cedde. Ikellu nappa ipaleko menre, mata napada sampa bor motoro kasi. De' nasikanangeng. Iya. De' to gaga koe. Kecuali suami yang minta. Makkeda lakkaita, "Ma, upoji ladde wita jandae okkoro na maka tanre ni." Tapakko toni ro. Tapi lakkai aga tona tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya jangan, karena ini hak pakai, bukan hak milik. Maka syukuri pemberian Allah. Memperindah itu boleh, tapi merubah itu ndak boleh. Cilla natalengi untuk mempertebal, aja tau sini kellu nappa itolai cilla. Awe. Onro tona roane kasi mega mapeddi ulu, mega masija maubang. Magai? Anninna natolai, bulu mata. Apa mula anti badai gangka anti tornado. Inga penya ibalo. Depi gaga skincare-na. Oe, wajuju cia cappu, jilbab, janang ka tau botti massaraga si, botti bali bolana massaraga, botti sappisenna massaraga, tacica maneng mi napake. Depa na baju-baju nasa makkedai matu tauwe tulia mana napake, padahal nangka nakkeda tauwe, alena mi makkeda. Makkoga? Makkoga ku memang ni. Itu. Iya. Akasiaga tapake seragatta? Cico. Iya rone, Pak, jasana 5 taung de nangka natolai. Kalau rone jasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 22 taung napake jasana, makkunrai de namejai. Nangka si model, nangka si mappamula tiap pabbakang ko along. Jilbab bunuh diri asenna. Tellu kotak paniti napake. Lititi mah. Taddengi ero jilbab makero, ya situ malangga-langga. Taddengi malangga-langga, ya sabboe pole lalengi massu di mana mah. Nami cappu model, ero ade kuliah mo tu. Makanya ko mejokka, nale lipakna, napake baju kosakna, nasaleppa jasana, nakapesa songkokna, selesai. Jalan. Iya makkunrai de namejaji. Oh, nappai tempele, nappai. Pura si macammi, titti si makko. Cammi ni pole ro, macammi pole mori, nacammi pole banre. Runtu lamari, titti si makko. No, ko denge runtu ranri cammi mabolo, titti si makko. Siduppai tayawa, nasengite kede deto nakiri. Akkalima ni nacammingi nakkutana mo. Ya. Tapi ingat, syukuri pemberian Allah. Yang penting jangan dirubah, Bu. Karena kita kelak akan dimintai pertanggungjawaban. Silahkan berhias seindah mungkin di hadapan suami. Makanya wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lagi? Aja lalo nasisele. Ya ko gesit di kasur, nappai lolo di mana? Maka bisa, maka bisa. Wah, itu bahaya. Iya. Penting saya sampaikan ini. Makanya aja lalo tassekkekang ko lakkaita. Karena ada bahayanya itu. Yaitu orangnya ko menre syahwatna, sitengngami otakna makkanre. Iya. Maderri taneme kilo galungnge, galu, galu, galu. Kilo kantoro, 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 kantoro. Nah. Pasti engka masalah. Iya. Aja lalo. Kenapa banyak perceraian terjadi? Karena kadang wanita tidak memperhatikan itu. Makanya kenapa malaikat melaknat wanita yang menolak permintaan suaminya. Gara-gara itu. Dan wanita ketika ridho memberikan suaminya, kemudian suami merasa puas dan senang, dan suaminya ridho, maka balasannya itu sama dengan umrah satu kali ke tanah. Makanya matanre itu appalanna makkunrai ko berhubungan dengan suaminya, itu sama dengan umrah satu kali. Makanya di aroane maccaki, takabbi beneta. Mekila umrah sayang. Itu penting. Tapi hati-hati, Bu. Saya baca di dalam beberapa penjelasan para ulama, ada di kitab-kitab hikmah, ada di kitab kesehatan, ada di kitab-kitab kajian para ulama. Penting saya sampaikan. Jangan berhubungan ketika salah satu pernah bermimpi berhubungan badan. Matinro kammaki tannippi berhubungan, kemudian bangun dan melakukan hubungan secara langsung dengan pasangan tanpa diantarai dengan wudu. Nassabari istri kita hamil, maka dipastikan anaknya akan lahir dalam keadaan epilepsi. Dari situ anak kena penyakit ayam. Orang yang sudah bermimpi. Ini penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Hati-hati. Yang paling bahaya juga melakukan hubungan dua kali yang tidak diantarai dengan wudu. Isamo masukna. Maddobolo. Antarailah dengan wudu. Kenapa? Kalau hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil dan tidak diantarai dengan wudu, maka anaknya akan lahir dalam keadaan prematur. Di situ. Jangan berhubungan ketika istri mengantuk. Kenapa? Karena anaknya lama baru bisa bicara. Ya nengka anak 5 taung nani nantu lima kadani amma atta lanro cakkaruddu ya tu. Itu kagak kowe. Banyak. Sekarang ini banyak, Pak. Ada beberapa jamaah saya itu yang sering membawa anaknya makkeda, "We, Pak Ustaz, 5 tahun ni, 6 ni tahun, na depa ni sama bicara." Langsung upoda kada lanro cakkaruddu ya. Kenapa Rasulullah menyuruh kita untuk berwudu? Karena wudu bisa menstabilkan orang supaya berhenti ngantuk. Iya na cakkaruddu na berhubungan, na takko berhubungan na monro dara, maka lama anak itu baru bisa bicara. Idongi, idongi, nasa tawerru-werrungi, keppe ulunna anakta, namo kompresor iwerrungangi de to nahaini. Magai, sijajiangeng memang istilahna tau panrita. Itu makanya tidak boleh ngantuk. Maliwasengi, pallasang anakta. Masola ndak kita berhubungan, makuttu anakta. Pada kaya kenapa nih? Itu harus dalam kondisi karena dia adalah ibadah. Makanya kita disunnahkan mestinya sholat sunat. Disunnahkan berdoa. Tapi bagi yang belum punya keturunan atau sudah lama berkeluarga, ada beberapa hal yang dianjurkan oleh Nabi. Pertama, sedekahi tujuh orang miskin di hari Jumat, kau minta dia mendoakan kamu. Karena tujuh orang miskin yang berdoa di hari Jumat yang kau sedekahi, itu mengalahkan 40 orang alim. Makanya ko engka hajata, sappaki tau kasiasi pitu, tasidakkaiwi ko Jumat. Tapi sedekahnya dua unsur, unsur makanan dengan unsur uang. Jadi ko taliseri misalnya makkeda minyak goreng, kemudian kasih amplop mungkin isinya 10.000. Nappa talengi ero tau kasiasi, tasidakkai, nappa tapodang hajata. Tujuh orang itu kita sedekahi. Tasuroi millau doangeng, itu mengalahkan 40 orang alim, kata Nabi. Itu bisa membuka sesuatu yang susah untuk ditembus. Biasa mo tajama. Depa nengka. Engka mo tau kasiasi ko, tania tau perri, tau kasiasi. Pak sisala tu tau perri, tau kasiasi e. Yasengnge tau kasiasi de memetto gaga kasi agaganna. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo'i mangoto. Iyanatu toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Iya nengka si bantuang, engka si bulla matanna. Nih, mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri ni. Iya cappu ko kampung iya tu. Makanya. Makanya bantuan tidak pernah cukup. Sebab tau perri, engkau to nacidi, mepagennai dua. Nasaba maperri-perri sedding dia padahal makai kagagang. De to gaga koe. Maega. Ambo dareke. Iya. Iya nalasai uluna pemerintah, Pak. Cia cappu tau kasiasi. Makkibua surat keterangan kurang mampu, penno kantoro camat. De na kasi bantuan, kasi padahal engka tau mariawai na alena, tapi dia yang mendapatkan. Kenapa? Tau perri. Dari situlah kenapa orang yang membayar zakat itu ata antarkan supaya kau melihat keadaannya. Lokui mitai bolana, woi, makkoa pale'na. Talingi agaga, magai. Zakat itu sampah, maka buanglah jauh ke tempat orang yang berhak menerima. Aja na tauwe musuro lo male ko bolana. Itu zakat. Mapassu sakka mana mo tau? Sakka, wakka, sekke, rekka. Cawe katu. Aga penghasilan na tekko, Pak? Nelayan. Oh. Tambak. Nah, kalau tambak setiap panen itu dikeluarkan. Iya. Kalau bisa setiap panen dikeluarkan, setiap panen dikeluarkan. Mapaccippi nappa tapassu 2,5%. Dia tu nasiaga. Dua misi tengah. Ya ko 10 juta, berarti 250 sebbu. Nasiaga ceddemi je. Idi mi tuli maddareke, maddareke. Iya. Bahayana tu ko sakka edi namassu. Sebab magai akan dibakar dari kemudian. Tapi kata tau macca, engka ulawenna, ina melo genna satu nisab 85 kilo, 85 gram, melo genna sitaung, nabalu i 5 gram. Uleng siddi nabalu 5 gram. Iyanatu uleng dua nalisi pemeng. Asa ya, genna si. Ina melo si nadapi sitaung, nasa balu si supaya kurang. Nabalu si, genna siuleng, nali pemeng. Iya, iya to make itu, Pak, deni tunu. Deni tunu, nasaba de metto nakenna wajib sakka, Pak, nabalu. Iya matu ko suri monri ipatamami okko darongnge, nappa itunu darongnge. Jangan sekali-kali mengakali zakat. Iya. Apa itu ibu e bahaya topa ko yalenni di madari cia ni passui. Makanya bapak-bapak e, tareke memang ikong ke penghasilatta, purapi talaga sakka nanappa taleng bedeta. Apa idi makkunrai ko yalengi di, tapakanjaki parengkalingatta. Ya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditale, pabbere iya tu. Silahkan belanjakan, ndak usah minta izin." Ya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditatare," berarti amanah itu, tidak boleh dibelanjakan tanpa minta izin kepada suami. Aga nasa lakkaita ko nalengi di? Negaga? Idi bapak-bapak ko talengi di beneta aja takkeda engka ditale. Iya ko amanah, engka ditataro. Itu tidak boleh dibelanjakan. Dena wedding. Iya. Ko engka meto tu makkunrai. Yalenni dita pada cappu di. Jangan. Mesti dikasih tahu, engka ditale atau engka ditataro. Ya ko makkeda talai, ambil, silahkan belanjakan, ndak usah minta izin. Tapi ya ko makkeda engka ditataro berarti itu amanah. Mesti disimpan. Ya ko melo ipake lakkaita, dia akan minta. Itu kuncinya. Aga baca buku nalengi di lakkaita. Alhamdulillah. Ala fi kulli hal ma razaqtana. Tabo mo limana lakkaita ko nalengi di. Makunru memang. Wanita itu dianjurkan mengantar suaminya ketika mau berangkat. Salaman, cium tangannya. Ada doa yang bagus dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wattunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu terdapat dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Tapalani. Ya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkainna ko jokkai. Iya. Tapakanjaki je padongetta, tapi mega to tu makkunrai salah dong. Sui pajokka ladde kasi lakkaiku, e, po taponrongeng kasi bola lakkaiku aja nakalolo, nakenna staro monro. Iya, sudah bilang doang. Ada aja nakajokka-jokka, nakenna staro. Ega memang suro ko. Mega tu to salah dong, apalagi itu yang banyak kalau mau ke tanah suci. E, Puang, aja tale taro-tarota ko de pole sapui Baitullah. Sisenna pole Makkah, maka de malakul maut angattano, pole no sapui Baitullah. Makanya mestinya, "Ya Allah, berikan aku rezeki untuk menziarahi dua kota suci." Saya kasih amalan. Saya amalkan ini, Pak Bu, alhamdulillah berkahnya. Saya ambil dari beberapa ulama, bahkan pernah dengarkan ceramahnya Gurutta Kiai Haji Maimun Subair. Kalau mau melaksanakan ibadah haji dan umrah, diberikan rezeki, saya kasih tahu. Di sujud terakhir dalam sholat, baca sholawat setelah membaca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, baca sholawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baru baca, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, tiga kali. Saya ulang, baca Allahummarzuqni ziyaratal haramain tiga kali. Saya sering tes-tes doa ini, tapi saya tidak baca. Cuma sering tes-tes. Kalau saya amalkan barang satu minggu, itu ada yang tawarkan. Alhamdulillah, saya hitung-hitung kemarin, sudah ada 10 yang tawarkan hadiah umrah gratis. Bahkan ada yang dari Kalimantan tawarkan haji furoda. Saya tidak terima. Ditawarkan umrah gratis. Bahkan dia mengatakan, "Suami istri, Pak Ustaz, berangkat, nanti kami yang tanggung semua." Itu saya tes-tes doa ini. Itu luar biasanya. Makanya saya ijazahkan, amalkan itu, Pak. Sudah hafal? Belum? Awe. Tapalamo bacana sujud e? De to tapalai? Waseng de tapalai, mate bawanni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian baca, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalai? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Itu penting. Saya ijazahkan, diamalkan doa ini. Saya sering diberi hadiah, tapi saya tidak berangkat. Karena saya berharap semoga waktu kelak nanti Rasulullah yang mengundang. Tak datang. Insya Allah, amalkan itu. Itu luar biasa. Kiai Haji Maimun Zubair mengajarkan. Bahkan ada yang membaca sampai tujuh kali. Di sholat apa, Pak Ustaz? Bagusnya di sholat sunnah, tapi boleh dipakai di sholat fardu. Cuma ko mancaji imangnge aja tosi natuli ro palampe, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Moreni makmutta imonri depa natokkong. Iya. Imam itu afdalnya bacaannya dipendekkan. Jangan panjang. Makanya ko meloki yasengnge rahmatan lil alamin, ciddimi kuncina. Rahmatan lil alamin itu aja tasussai padatta rupa tau. Iyanatu rahmatan lil alamin. Imang aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana lagu-lagu cia roko. Ya ko massempajang cadidi maka ponco bacana. Sana mancaji imang maka lampe bacana. Iya. Imam. Idi makmungnge aja to tasussai makmutta, imatta, nappai tellu ayat nabaca tuli makkedani, "Ahem. Ahem." Bettuanna roko no. Makmum kunru to iya tu. Iya. Iya. Tetangga aja tasussai bali bolata. Tapi saya ingin wasiatkan tadi. Ini yang pertama tadi mengatakan sholat sunat duha. Yang kedua, jangan tinggalkan membaca suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqiah. Satu kali saja dalam 24 jam. Kega wettu na makanja ibaca, sebaiknya dibaca sesudah sholat isya atau sesudah sholat subuh. Ko antara maghrib dengan isya, kalau saya jangan ki mengaji, assempajangi okkoro. Di situ ada sholat enam rakaat, di sholat sebut sholat sunnah awwabin. Pangupuna sembarang. Ya tapura massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, akkaddeni massempajang sunna enneng rakanna. Niatnya awwabin, disebut juga sholat sunat taubat. Makanya Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat yang enam rakaat ini antara maghrib dengan isya, itu setara kalau dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya selama 80 tahun. Makanya ko mangajiki, rogiki, nasaba namo tabaca 10 geso, bahkan menghatamkan 30 juz, tidak setara dengan sholat enam rakaat di waktu itu. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, ya ku ya aja jo tangaji. Assempajang sunnah, namanya sholat sunat awwabin. Aga niatna? Usolli sunat sholatul awwabin rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. De bisa mabbasa Ara, Ustaz, kali wakkattai massempajang sunnah awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat berikutnya, selesai dua rakaat, aga pesiniana? Akkada bani, pada-pada miro na yoloi Puang. Allahu Akbar. Makunru ladda tongangi ko de dissang. Iya. Ini sholat sunat awwabin. Kenapa disebut sholat sunat awwabin? Karena kita kembali setelah mengerjakan pekerjaan dunia. Sitongenna engka baca tu makanja ladda ibaca, Bu. Ko melo ilabu matanna essoe. Narekko macellai matanna essoe sekitar 7 menit, baca empat surah. Wasyams, wal-lail, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Pada tu wae bosie dalle e nasa tau panrita. De napettu dalle e nalengi Puang Allah Ta'ala. Tapalai mo iro? Ditapalai. Aja tapalai, ko ditapalai cukup baca di Al-Quran. Surah ke-91 itu Wasyams. Surah 92 Wal-lail. Surah ke-100 berapa? Qul a'udzu birabbil falaq, 113 dan 114 Qul a'udzu birabbin nas. Tapalai mi dua itu? Nah, 2 menit tabaca. Iya, Wasyams tapala, tapi aja tapala yolo, aja na Wal-lail jolo. Wasyams, Wal-lail, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Itu pada wae bosie dalle. Tapi melo pilabu matanna essoe. Sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib. Makanya kalau imam, pegawai sara, petugas sara sudah tiba di masjid, alaki jo Korang, tabaca iyaro. Sedapat mungkin namo tapala, tapakengi Korang. Apa iya ko mangajiki, titamui tu Korangnge, de nabuta matatta. Itu barakka'na Korangnge. Itu namo tu pakkapala Korangnge ko mitai Al-Quran itu, insya Allah tidak buta matanya. Iya ko mangajiki nakabur pakkitatta, aja mo takkacamata. Tasappurui matatta, tabacangi salawa, tillau ko Puang Allah Ta'ala supaya naparewakangi pakkitatta supaya bisa membaca Al-Quran dengan sempurna. Pasti dia kembalikan nikmatnya. Mega idi nakabur mata, tappa malani kacamata. Aja, tillaui. Maka wae marejjing apa, Ustaz? Ada kuncinya. Ya ko majjenneki, ajjulu mataki, aja tatutui matatta. Bacangi salawa, insya Allah. Dena berubah pakkita itu. Aja tatutui matatta ko majjulu mataki. Maka marejjing mo, Ustaz? Ya ko bangi tauwe. Nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pasitumpui dua kanuku indo limatta. Nappa tabaca, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Timau yokko ingat tanappa tasussong ko matatta katellu. Dena buta matanna tu tena lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya tu ibaca ko ciaki makkacamata. Tapalani? Demopa. Ah, iya ko demopa tapalai, iya ko mattangangi mangaji, tapi mangaji pi baca Korangnge. Na engka ayat iruntu, nadapi Samiun Basir. Tapalenna i dua indo limatta koro kalimat Sami dan kalimat Basir. Nappa tapatama ko langit-langit e, nappa tasussong ko matatta tabacangi salawa siba la haula wala quwata illa billah. Tagetteng lettu ko dodo cili temonri. Tenrai. Tabaca la haula wala quwata illa billah. De nabuta iya tu tau, de tona mataru-taru nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu untuk menjaga dua nikmat Allah. Iya ko demo patullei, pakai yang keempat. Laoki toko kacamata mangukur. Iya. Itu kuncinya. Tapi bagi orang tuaku yang sudah umur agak lanjut, saya wasiatkan, ada satu surah jangan tinggalkan, Suratul Mulk, Tabaraka. Tabacai paling bagus sesudah sholat Isya atau sesudah sholat subuh atau di waktu tengah malam atau sebelum subuh. De naburu watakkalena tauwe narekko naamalkangi Suratul Mulk setiap malam. Jasadnya akan utuh. Makkeda, "We, de apa wulle iya itu, Ustaz?" Itu makanya Suratul Mulk disebut surah Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Ya ko de tulle nasaba kesibukan mareppaki, ada satu kuncinya. Baca basmalah 100 kali setiap sudah sholat subuh. Akkasiratu, nappa tillau barakka'na. Degaga agaga manre watakkalena tekko laleng kuburu narekko naamalkangi basmalah itu. Makkeda de mopa ulle, mama, aga nape mulle. Kulu Allahu nape akka 10. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Magampang ni ro di. Iya, masuki pole masigi tabaca ni kulu Allahu. Tapi engka kuncinna. Iya ko dalle, kuncinna lima. Aja tasalai masigi e ko mapettang mopi. Salama depa napita tanae aja tarewa. Makanya nanti keluar ketika tanah kelihatan. Aga barakka'na, de namasussa pakkalinongnge isappa. Ya nengka tau mapettang mopi nalo sappa dalle, titai, masussa to tu pakkalinonna. Yang kedua, ya ko manreki aja nalliweng limatta majjeppu. Iya. Biasa lorong. Engka manu ki olona, engka bale okoro, malliweng limanna. Pada eskapator e. Magai, ya ko engka tau mala agaga naliu malliweng mabela, magai. De napole dalle narekko de naurusu. Tapi ya ko kue mi yolona nala tauwe murusukangi dallena. Iyanatu disunnahkan tidak melangkahi makanan. Magai, Bu? Makanya orang Bugis napakeangi baki supaya weddingi putara. Saya sudah 1 jam lebih ceramah ini. Ai de, iya nama takko utuh, ku mana sisi jani. Kemudian, saya wasiatkan itu tadi. Kemudian yang ketiga, ada hal yang tidak boleh kita tinggalkan, Bu. Yang paling pokok tadi adalah sedekah, namo anre mi assidekkang. Kega, iyanatu ampai to matoatta riolo engka istilahnya kalau ada itu mula balu. Pabbalu-balu, bunga tarale balu-baluna tappa nala sebagian dari situ dia sedekahkan. Iyana riaseng mula balu. Yopi diasengi mula balu, irakko otai nappa yassillekeng. Tassille to dallena. Makanya itu Nabi Ibrahim, de nanre agaga ku palennakeng ko benena narekko de nassidekkangi, de nolli tau untuk sibawangi manre. Aga barakkana, de nanre api 40 hari 40 malam dibakar, dia tidak terbakar. Iyanatu ampai ya nengka tau toli massidekkamo, de nanre api bolana. Apalagi ada tim hadrah, di sini tinggal ya, Pak. Saya wasiatkan, saya dapatkan di dalam salah satu kitab, Siapa yang membaca Maulidul Barzanji satu kali saja di rumahnya dalam 1 tahun, maka rumah itu tidak akan terbakar selama 1 tahun. Iya ko nonroi te mabbarasanji ko tu bolae namo cicami sitaung, dalam 1 tahun itu tidak akan terbakar. Tu barakka'na barasanji. Karena salawatan. Makanya napasang memang Nabitta, tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai aku daripada yang lainnya. Makanya tomatoatta riolo ko melli oto, mabbarasanji jo nappa napake. Nasaba dia mendahulukan cintanya kepada Rasulullah. Lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana. Iya, botting paru, mabbarasanji. Aga tugasna botting paru e? Massiara kuburu. Supaya paringerangi mate tu tauwe. Yang kedua, ziarahi makam para wali. Kau minta berkahnya supaya anak-anakmu bisa menjadi seorang wali. Makanya tu ampai tomatoatta riolo macca, mepi ramalang nappa botting. Mepi ramalang, siminggu melo tama ramalang nappa mappabotting. Nasaba ko purai buka, belum makan, hanya minum air putih kemudian berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dare tu makkunrai, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Itu barakka'na itu, Pak. Iyana riaseng buka arak. Tapi de na cocok ko imang. Nasappa ita ko masigi. Iya. Reke si lopu imang na teddeng. Karena itu belum makan. Pas selesai minum air putih, sebelum makan apa-apa, di bulan Ramadan setelah berbuka, langsung berhubungan dengan pasangan. Narekko takko iya tu nassabari makkunrai natampu, maka anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu bisa kita buka di kitab Ihya Ulumuddin. Itu barakka. Laba ni. Sabbaraki. Yang terakhir saya wasiatkan, ini yang paling pokok juga. Tadi makkedaka aja, ada beberapa larangan itu di kitabnya Imam Sarnuji. Jangan menyapu di rumah di malam hari. Pantangan betul itu. Karena malaikat rahmat. Makanya ko to tama bola agi baca, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya tu ibaca ko to tama bola. Makanya di dalam Quran surah An-Nur itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, salami dirimu. Aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya ko "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" itu menutup pintu jin supaya tidak masuk ke dalam rumah. Baru dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," ibere sellengi ale siba malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Nappa tabaca kulu Allahu akkatellu supaya malomoi dalle ko tu bola, anak-anak kita tidak akan miskin. Itu janjinya. Kemudian aja tallullukangi wajuju pakewe. Mattangangi pake ni allulukang. Biasa di HP we allulukang okko wajujue. Kacamata di jilbab e migetteng. Oh, itu menolak rezeki 40 hari. Itu bahayanya. Atau wajuju melo e disimpan kemudian dipakai sebagai lap padahal melo mopi pake. Biasa kan iludu bajujue melo isessa. Yallulukang, maka demi sessa ko bajai. Oh, itu pantangan. Aja lalo tapake massappa dalle. De nulle madecengi tau itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarnuji itu. Jangan membiarkan pakaian bermalam di luar rumah. Karena nonro itu jin. Nah, ini yang banyak. Deto gaga koe. Oh, maega. Jangan biarkan jendela terbuka sampai maghrib. Sudah asar tutup jendela. Tapi usahakan pintu rumahmu lebih dulu terbuka daripada matahari terbit. Supaya magai. Nah, engka tu yaseng hawa subuh. Biasa ko poleki massempajang subuh, biasa ki nakenna hawa itu. Makaya macekke, sejuk. Tarik itu masuk. Tagettangi ko nakenna ki ero. Ada itu biasa hambusan. Tarik itu. Ambil itu hawa itu. Masukkan ke dalam tubuh, kemudian berdoa minta kesembuhan. Karena hawa itu adalah penyembuh bagi orang yang punya sakit. Nah, gitu. Tapi ya ko mabbuka pintu ki, aja na iyaro kenna ki, pamulangi, karena itu bahaya. Karena kadang itu rihil ahmar, dari situ kadang orang kena penyakit stroke. Tapi ya ko pole ki massempajang subuh to masuk pole masigi e, nengka angin tabberrung dengan hembusan lembut dan itu sangat dingin, sejuk. Taiso ittama iyaro. Nappa tania kemalai pabbura. Itu obat segala penyakit. Itulah yang disebut dengan angin di subuh hari. Topi di besok, wuh. Jadikan itu sebagai obat. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Inti ko degaga tu le mala caramaku mappamula, pammulana latu capa'na, cidi bawang pasangan. Cidi bawang. Ya ko iya natajama insya Allah selamat. Aga kuncinya satu, iyanaritu usahakan toli namalomo pappeneddingnge. Itu kuncinya. Toli tapakanjaki rampenna nyawata. Itu ji kuncinya kehidupan. Ya ko de tulle motoe massempajang penni, iya banna tajagai. Kalbu kita yang kita jaga. Karena orang yang terjaga kalbunya itu adalah orang yang insya Allah diberikan kemudahan oleh Allah. Ya ko degaga tulle mala, ya tona pe ko puraki massempajang parellu, tale lima atautta, tapatadang ko wattata sebelah kiri. Sedikit ibu jari didorong ke atas. Baca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tuassir tiga kali. Magai, degaga sussa toloi dalam kehidupan. Ya ko engka agaga mesussaiki, insya Allah itu sudah selesai baru kita lewat. Itu barakana. Tapi rutinkan. Makkeda we de apa le mingerang maneng Alam Nasrah banna pe tabaca ke 100, jangan kurang dalam sehari semalam. Namo anak-anak tana jami to Puang Allah Ta'ala tidak akan mendapatkan kesusahan. Ya ko demo patulle mate bawang. Akhirul kalam.